Tead, selle aasta võistlusprogramm oli iseenesest väga huvitav, et paljud filmid olid noh, väga sürrealistlikud, oli ka sellised pingeid kirjuvad filme ja no üleüldse see aasta oli nagu kunsti rohkem kui nagu ütleme sellist labas filmindust, et ei olnud sellised labasid õudukaid ja neid lugusid, vaid kõik oligi nagu ilusti läbi mõeldud ja sellised noh, kunstipärane, nagu öeldaks. Võidufilm oli ikkagi see, mis tekitas kõige rohkem emotsioone, et see ei ole ikkagi, noh, see ei saa olla fantaasifilmide festival, kui filmi pane sind fantaseerima ja tekitama erinevaid tundeid, et jah, ma ei oskagi muud öelda, see tekitas lihtsalt väga palju emotsioone ja seda oli väga põnev vaadata.